Tigangire ribageri asokoganeri abana be ward ya ne Itibo abana ba grade 6 grade 9 na bagokora amatem form 4 mbaganeri amaya na Kenya ngima na Nyamira yaito na all the best in their coming exam egento kende tigangire nande ribagarinde ngarigania abantu ase ward ya ne Itibo rituko ria chuma ase ng'encho ntwabete tokonya gokwana university no mweshimiwa Nyamoko abantu bande bakarana ne chindoto rituko ria chuma ngaite no mweshimiwa boniga no are ground ngocha kwanda ovatore ground kie university erinde chake kwagachwa gochi KDF gose gochi military iga abantu bonsi rituko ria chuma abantu baitibo na abasabire mwarigania abageni baito bya rituko ria chuma erinde twandove university twandove ground ya university chake erinde chekonya abantu baito bono no rikonya goteba nango nyara kare mochiwe sinsi nini ngaito bono gochakera mambi buna yabeire reality kire gento bono ase ward ya Itibo bya kinire gatiga tusabira abantu baita amaya na ande tusabira abantu baito bataine university kero yachire tigekonya na bali konya bakore masters genda twara PhD egasi yaikira asobuange erinde mochake konyore egasi era asobuange enyare gokonya abantu baito go nari famba kabali babugate PhD babatena batete koborio ba MCA batiga no MCA barigie egasi ya university erinde bakonya abana baito bagocha kocho in university gochaka next year abarari ba minto ogocha kwe university university ne industry egente getangani gochaka next year no chorore no ne chigoro bachikwagachwa erinda banafunzi bachakomenya chi hostel of course imbache batware chi university ime lakini mbale bagwanja komenya obogima bwabo bweisiko omonto amenyete buno omonto ore buoye so igo industry yegocha ye university igegocha gokini Nyaramba ekini getengereiri kiabonyaru na ande bwatira ni mpaka gochigetangwa ende mpaka ekerubase National Polytechnic yere na inche buno mwa MCA bwe ward ya Itibo ko make sure na abanafunzi bagocha komenya asara agaya epare gochoini highway ya Itibo junction yagenda mpaka kiabonyaru nanye begete procurement ya chakire nanye award 5 million erinde igoru asenjirere ngia erinde abanafunzi bache konyara goeta bacha mpaka Itibo mate asing'encho ntoga sine ko organize no mweshimiwa erinde none police post enyara koba Itibo gari asegeti egento abarari ba minto ngote ya bana siasa Nyamira yaito etuanyora buna no omonto ore national omonto kugambe county ngima omonto ore national figure enanyora no bonyombo bwachandira abarayi baito kera gento gegocha ntori koira buna negento giacha gokonya abantu etokoira negento giacha gokonya nyumba yaino gose giacha gokonya family yao bono abarayi abu nje gento ndabatebi mbia mono Nyasaye abakuna chinkoro bari araisiri bamanyire na university ne bandonsi Nyamira eine university y'Abanyamira eine university y'Abakenya otherwise university gocha koba ya abantu bakiabonyaru gocha koba ya abantu banyamira gocha koba a national university it will be an international university abantu bakoru even abroad bacha gosoma chuma etokwarigania abana injina ekenegento tuairu togotaterera na magoka itonsi abere erinde tokebugate buya na ndege chake buya torokio mogoko itubu na abantu baitibo asogochoru na asokurigeriguna county ngima ya Nyamira bachorire kiabonyaruere Itibo university ya Bororo igo na intu ikatwe goki twerore togokere university eyu erinde amagendera chire nyumba